forcer, que solet, puta coit casa, tule kyyni, tule kyyni, tule kyyni, tule kyyni, treski kyyni, sap sportit, sap ronkekot, sap alla, sap kukutada, treski kyyni, sportit, kukutada, que solet. Hei, hei, hei. Kui oled rõõmus ja lustlik, tule treski küüni. Võta kaasa rabidas, teeme palju sporti ja palju sporti. Meie kõige on diktori doktor O, professor S, Jürnas ise Maksnam, Jaan ja meister Jaan. Vinni Puhk ja meister Jaan. Reedel treski küünis algab kell 7. Tule, tule! 22. september, treski küün, Vinni Puhk, meister Jaan! Sport!